Welcome to my YouTube channel. So guys, ang kaisa tini Flipkart ni, no thumbnail nui mankha na, ang tamo twi phaikha noni bagwi Flipkart order khaiwi. So sorry, noni bagwi ani bagwi si. Tini hinkhe ang bobai no vlogging khainai, nok nugwi mano ani khorang tabuk bomo hai, next vlog o bomo hai khorang nok nugwi mannai. Omo hinkhe microphone nok thumbnail nugwi mankha na, ang tabuk twi phainai. So guys, hinkhe ang bono norokno tabuk phunuknai. Nai tongdi ani vlog no. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। So guys, ang nokno tabuk taising samani unbox khainai, hinkhe bo khai Flipkart ni ang taising puila product test khaimani nok, sorry mo, khewi rijak, hinkhe nono phunukna bagwi. Mo hinkhe product microphone. Nai tongdi, ang tabuk khuluknai, hinkhe omo hinkhe box ta. Bini loge kunu phano maya do, phano mo simi mano. Khe amo, oh, microphone. Naidi. Omo kolok. Hinkhe ang tabuk norokno ani khorang, puilani khorang bahai, hinkhe mono use khai khorang bahai phunuknai, nok khwnai naidi. Hinkhe tabuk ang oro pherwi nasinai. Oro pherwi, oro kwchaliya. Oro pherwi nasinai. Hinkhe tabuk ang nokno use khainai ani khorang bahai. Amo no microphone. So guys, hinkhe ang tabuk o microphone no use khaijak tabuk naidi khwnai naidi no ani khorang bahai. Ang age ani khorang bahai, puila khorang bahai tabuk bahai no khwnai mankha na. Hinkhe tinini tei kaisa kok hinkhe ang teibo Flipkart ni shoe kaisa order khaijak. O shoe no nokno ang bono bo unboxing khai phunuknai. Hinkhe nai tongdi ani vlog. So guys. So guys, taising samani ang nokno shoe hwnwi unbox khainai hinwi. Omo hinkhe ani shoe, amo bo Flipkart ni order khaimani. Khe omo hinkhe baire rogo thangjana bagwi si, phataro nokharna bagwi. Khe omo shoe ani nai tongdi. Hinkhe shoe, amo se 3500 ni Flipkart namani. Bini loge microphone bo nakha, noto nui mankha na taising. Hinkhe omo khe bini box, omo khe packet, omo tok khimano. Hinkhe omo khe shoe. Bini quality kaham no ang nokno use khai phunuknai tabuk. Nai tongdi. Hinkhe guys, omo ang nokno kai phunukha, simple. Hinkhe nai tongdi, simple kai phunukha nokno. Ani shoe kwtal, Flipkart namani. Hinkhe nui mankha no. Shoe no. So guys, ang finally nuk kajak tabuk naidi. So guys, tini ni vlog songno nang nui mankha na, ang tamo tamo Flipkart ni manwi twi phaikha. Hinkhe ang tabuk use khai tongo microphone bai kok sai tongo. Hinkhe malainai tei kaisa vlog o, next vlog o, je ani channel no subscribe khai hinkhe subscribe khai rwdi. Hinkhe video no like khai di, tei kaisa video naithokjak khe no chikonsa khai comment khai sadi bahai nangjakha. Hinkhe aswkno tini ni video. So guys, tata, bye bye, see you next vlog.